The word of the day is Sabi. Sabi. Un kre sabi más. Un kre sabi más. Un ka sabi. Un ka sabi. For more information on how you can learn Caboverdiano, visit us on Facebook at Learn Caboverdiano or email us at learncaboverdiano at gmail.com.